Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye hás gorí mozulum Ruáingaré Allar torfóttu ze giyan buddí zollor lage, endilla giyan buddí Allaye douk, Allaye tuwajjo gorí douk. Te uggwá báiyor de asé de ekkán vidiyo ainní billa, endilla zodi se nizor knowledge zodi se endilla homi óile social media mazé no hoón sa hotá. Ruáingar uore de asé de, Salvation Armyr uore de asé de, ecár amikká goríyore baade Salvation Armyr de asé de, cóktir uore de asé de, obiccáci ófan goríyore baade Salvation Armyr de asé de sabutar homor dóilla goríyore baade endilla zodi se giyan buddí no táke de óile ar zone buz dibálla endilla hotá inore no córo gorówa. Te asól mazé añára beggún ek dóilla giyan buddí ola to beggún udáijja giyan buddí ar zone to cíki cíki fonná foijjí de inor de héndilla. Fonná foijjí de ine aijjó añárar de asé de ziyán biyaramor de asé de ekkán giya asé, ki buli hoó, foundation asé, biyaramor foundation de hoi no fare, aijjó elómdar ulama de general cikká ere ala sadaron maincé keéngorí hoibo. Ere hoddin aiyó fúinni yián. Te hoó de olfo gorí maincé hoó de deccanor báñgi félaiye, olfo gorí maincé noki báñgi de. Bicittú bici tuáñra goinno, añáttu kiyal no táibo, Daktor Yunus, Nurul Salam, Ruñi Selen, baade Kuñi Selen, Onjou, Abdur Rocid, baade de asé de giya, itar nam Bangladecót asé de itar nam ki nam? Baade, namman fore giyé goi. Kukeleng. Baade Saudi Arobottu de asé de añár mo Bocir. Saudi Arobottu ar hoggwá asé. Baade tuáñra goinno. Goniyóre iín doftoror mazé lekí rakó. Doftoror mazé lekíyóre rakó. Bangladecór Iliyas, Amerikar Háibullah, Modina Córifor Dil Muhammod, baade Bangladecór rifúzir mazé dui sair fañs cót anik moloiyar de jeneral cikká, dui sair fañs cót. Baade bibinno zagar mazé gúriyóre tuáñra 50,000 manúic no faiba. Kiyá cótanor agá dhoóñr. Hétolla cótanor ham ekká dhoóñr dahá za de. Montor hoggwá maincé noki dec báñgi de. ARSA ye kiyólla báñgi to, ARSA ye dec basaiyé de, dec ebbe sáf gorí giyél goi. 2016 9 Oktoboror mazé hámela no goittó buli, decór ar nam dóra no foittó, Ruáingar nam dóra no foittó. E Salvation Army ye nammanore hefazot gorí raikké de, e hoggwá manúic inolla buli dec báñgi diya. Hoggwá manúic ina. Becittú beci kula hale miliyóre, am pablik adde jeneral cikká moloiye miliyóre becittú beci 50,000 óibo de. Oti zure beci 50,000 óibo de. Yáttu na beci no óibo. Ar un beggín de asé de ki? Dec sóiya, dec sóiyar bútore bák ói giyé de. Kiyóre buzdil banai félaiye, kiyóre beiman banai félaiye, kiyóre tejarot ola banai félaiye, kiyóre elómor fokke gorí félaiye, kiyóre tobolikor fokke gorí félaiye, ín ham goráiye fore. Allar ham Allaye gorí gorí aiyér. Héçe uore amotto tuáñra yián ARSAr uore fit goijjó de niki ítara? Ítara nizore nize ekeral gorédde, ekin gorédde, tarár yián tará ducárak gorédde, tarár yián tará ducíyar gorédde. Añára hoggwá maincé deccán báñgi félailam. Te tará hoggwá maincé nodi báñgi de bái ai. Eke? Tar ARSAr uore hála no tuáñra duñri? Ei, aggúa giya, iya, añárar mastor Abul Kasim báiyor komandar, Nobi Hosen bái. Baade uwá honó hom no uwá. giya Malaysiar mazé giya eggúa asé diya, RU Visionor director Mohammod Nur. ARU mazé baade gólibar zomottú de asé de, decór hotá foórai giyé de íba, decór muhábbot de kena goillí de. Beci gom accíl hoóiba. Baade ARU t góli, Okoruddin al Fuáñti zettót mazé cít faiyé, ekkuare ARSAr nam aijjó de no dóre de no dóre. Ei tará gonar hoggúa manúic kula hale pabilike tabilike ARSAlla ducmoni goré de 50,000 anik manúic óibo. Kula hale añctho kuri 80 lak maincór bútore 50,000 manúic óibo, pabilike tabilike. Montor army beggún ARSA supporter, ARSA supporteror mazé Allaye saát de héndilla ARSA supporter no de. Hítara ektelaf no goré. Híine ektelaf no goré né? Híine de asé de sáaijjo no goré. Sáaijjo goré noóile abbar hom. Montor mukór uore ARSA supporter kuri háit lak 80 lakor mazé kuri 50 házar pabilik adde, am maincé, general cíkka adde, ulama ókkole kula hale miliyóre 50,000 óibo de. E 50,000 maincé Arkanore dóngco gorí félaiye de. Kiyá? Cótan ókkolottu de asé de. Uásatot age Allaye Kuranor mazé hoiyé, ítaralla hoóde duniyai beggún asé. Duniyar cókti asé, duniyar hoóde fúañijja asé, egana guccí asé, baade hoóde cókticali hoóde, zimmadar ókkol táke, tuáñralla hoóde Allah asé. Te e hoggúa manúic íne báñgi félaiye de Arkanore. Buzí no faillé ó bái, yián social mediar mazé no aiccó, ar de asé ziíne hotá nocor gorór, naki de asé de, yián ducmoni goríyore goró de hoi no fari. Baade ki buzíyore goró, nizolla nize ducmoni gorór de bái. Nize zodi se giyan buddí de hotá hoi no zanor de óile, dar haçi no zanor de óile, no bái no zanor de óile, nizor uore duc ai zaibo. Nizottú de asé duc cíkar gora foribó. Te etolla video banai aró gollot, baade social mediar mazé aññí yó hoói, héen hoói aró gollot. Dec báinge de ítara hoggúa maincé. Bec maincé báinge de no. 1942 lóti kessú maincór zoriya de asé de maincóttu decóttu niyala goijjé de. Yá yó de asé de 9 October lóti dec báinge de ítara hoóde de. Hé, hoggúa maincór zoriya de asé de deccán báinge de. Yá 5,000 uçé Mogor, Mog tabbere, Mogorore diya hoóde Mog terroristor mazé, ei tara híl loidde 50,000 óibo diya. E hé niri. Te ítara hoggúa maincé no ki dec báinge de. Dec añára báinge de ni, dec ARSA báinge de ni, dec tara báinge de. Arjentinar kuthot zaiyóre foman diya foille aññí diyum de. Arjentinar kuthot mazé foman diya foille aññí diyum. Dec tara báinge diyan dahái diyum de. Amerikare foman diya foille aññí diyum. Dec tara báinge diyan. Fura duniyar mazé ala dorojar adalot kora asé, héçe zaiyóre zodi se goba diya foille aññí di faijjum. Dec hone báinge diyan dahái di faijjum. Añáttu borabor beggín de asé de ki asé, fat fat, fat fat, fat fat beggún monot asé. Buzí faijjó buli acá gorí, akhiru dawana alhamdulillah.